استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه وهي طريق الرسول والخلفاء الراشدين الفحول المأمور بالعض عليها بالنواجذ من كل طالب وآخذ. Bermula jalan yang disebut dengan tali yang kuat yang harus dipegang dan diikuti, yaitu jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jalan khulafa'ir rasyidin, khalifah-khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberi petunjuk mereka itu kepada kebenaran, yang disuruh kita semua agar mengikut akan jalan itu dengan geraham, artinya kuat dan jangan dilapas. Baik orang yang masih mencari atau orang yang sudah mendapatkannya. Lianna tariqata salafina al-alawiyyin muttasilatun bitilkal usul musalsalatun bis-sanadis sahih ila jaddihim ar-rasul. Karena jalan ulama-ulama dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua itu berhubung dengan asal sanadnya yang sahih sampai kepada datu mereka, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mawqadatun bisahihatin nuqul, dikuatkan dengan nukilan-nukilan yang benar dan sahih, cetakan-cetakan kitab yang benar dan sahih. Muassasatun ala taqwa minallah wa ridwanin, isinya ialah ketakwaan kepada Allah untuk mendapatkan ridha daripada Allah. Wa muharraratun bidalailis sunnah wal Qur'an, dan huraiannya kada keluar daripada dalil Al-Quran dan sunnah Nabi. La yakhtalifu fi dzalika ithnani, apa yang mereka telah tulis la yakhtalifu, mendukung semuanya, membenarkan semuanya, tidak ada yang melaini walaupun dua orang atau satu orang. Jadi di akhir zaman
ini kita harus tahu kebenaran, dan kebenaran itu harus kita ketahui untuk dipegang dan diyakini. Ulama-ulama bahari, misalnya Sayyid Usman Betawi, pengarang kitab Sifat 20. Selain dari karangan beliau itu Sifat 20, ada sidin berisi karangan tentang cara berfatwa dalam kitab beliau, dalam karangan beliau, hingga Sayyid Utsman Betawi itu dipercayai menjadi mufti di kota Betawi. Artinya orang yang menjawab masalah dan memfatwakan. Beliau seorang mufti yang tahu aturan berfatwa. Dalam kitab Qawanin Syar'i beliau, Sayyid Usman Betawi panjang lebar menyatakan ini yang dipatwakan, kitab ini yang diambil, kitab ini yang dipegang. Karangan Syekh Ramli, karangan Ibnu Hajar, karangan ulama-ulama yang lain adalah sebagian yang dipegang untuk dipatwakan. Artinya lah kita ini sudah ada berisi ulama, anugerah daripada Allah. Walaupun kada tetamu, kada terdapat, tapi kitabnya ada. Nah, kitab-kitab ulama inilah yang kemudian jadi pegangannya kita. Seperti nang nyata aja tah kitab Sabilal Muhtadin karangan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, itu nang nyata. Di dalam kitab itu ada Quran dalilnya, ada hadis dalilnya, wudunya, sembahyangnya ada dalil-dalilnya. Mulai daripada kitabut taharah, cara bersuci, sampai kepada habis karangan silin, dingarani dengan kitab Sabilal Muhtadin. Nah, ini kitab pegangan dan pedoman. Kitab ini cocok lawan kitab nang bujur dan sah. Jadi kitab-kitab tuha-tuha bahari itu, ulama-ulama nang hebat-hebat bahari itu, kada belain lawan Dato Kelampaian. Nah, lalu kita nang di belakang ini hendak membaca kitab dua nih, berisi apa pegangan pingkutan
Misalnya ya kitab Sabilal Muhtadin. Bahari kalau kada khilaf kitab itu dibaca di sini di Sabilal Muhtadin ini sebagai pegangan dan padoman bagi badan. Apabila tinggal ada nang pina malalain nang maraguakan lawan kita baik bepijim mata, itu aja. Kealiman datu kelampayan nyata luar biasanya. Siapa nang kau melawani kealiman sidin luar biasa. Ini hanya 10 hari masuk pesantren mantap datu kelampayan. Kurang lebih 35 tahun hari-hari beliau menuntut ilmu. Maka gurunya ini guru besar-besar, alim-alim, hebat-hebat. Kita ini kadapang artinya sadar diri aja tah. Kada tapi beisi ilmu huwalnya iya. Buka Sabilal Muhtadin atau nang tahalus lagi parukunan. Nah, cocok juga tuh lawan nang bujur. Ada nang menyenyalah lawan parukunan baik bepijim mata. Namin itu aja. Baudu muha beduhulu, batu tangan, batu sebagian kepala, batu talinga sunat, batu napa? Nyapu sebagian kepala, telinga hanyar batis. Ada nang malalain batis bedulu. Misalnya nih, kadusah membingungkan apalagi betakon ini bujurkah kadakah, kadusah lagi betakon ini salah. Bodoh batis bedulu, batu hanyar sebagian kepala, hanyar telinga tugin sebelah kanan, batu tangan hanyar telinga sebelah kiri, malalangin kelak. Kadusah molah seorang bingung itu aja. Nang seorang yakini nih kitabnya ini mah sudah cuma satu pesan, jangan menghina orang, jangan menjelek-jelekkan orang. Lana a'maluna walakum a'malukum. Nyawa-nyawa unda-unda. Kalau agama lakum dinukum, asalnya di Kalimantan inilah kitab-kitab nang bujur nih banyak. Kada bingung fikihnya ada nang bujur. Ya Allah, kenapa jadi kitab nang dibaca kada Quran kada hadis? Karena kita ini harus ada guru, ada ahlinya lawan Quran dan hadis nih tuh. Tentunya nang ahli Quran hadis tuh guru. Nah guru tadi ada nang diizini mengarang kitab, nang mahurayakan Quran dan hadis. Nah, kada beda
kita mendengarkan sidin menerangkan Quran dan hadis, mengeluarkan pahaman-pahaman yang sidin dapat dari guru sidin. Jelaskah? Kalau membaca hadis sejapang langsung kada salah, cuma kita harus ahli. Kayak kita ini ulun nang bungol banglah, baik mengucuk buah nang sudah masak, pahaman nang sudah ada dijelaskan oleh ulama-ulama. Innamal a'mal binniyat, hadisnya nih. Nah, buka kitab-kitab fikih kayak apa mereka menjelaskan hadis nih toh, daripada seorang memaham ilmu nahu kada kebatisan, nahu kada bisa sorop maginnya nang fa'alu fa'alata fa'ilna mau dijamban gen mahapal kada bisa. Lalu ilmu hadis mana sahih, mana hasan, mana gharib, mana dhaif, mana maudhu'. Nah, perawi-perawinya nang jadi sahih apa, perawi-perawinya jadi dhaif, jadi hasan, jadi apa? Kadang ngerti kita hadis hasan, oh hasan tuh sepupu jar, namin tuh benar tahu. Kada tahu, kada suah mengaji usul hadis. Imbah tuh pulang, tahu pulang dengan data yang jelas nang perawi-perawi ini nak ulama besar kakak. Mana tahu kita lahir sidin tanggal berapa, kelakuan sidin kayak apa, akhlak sidin kayak apa, lalu sampai menyatakan sidin ini thiqah, orang nang dipercaya. Tahulah kita, kada tahu. Justru itu hadis Bukhari itu sudah masak, baik nang itu nang dikulai. Hadis ini dari Imam Bukhari dari ini, dari ini, dari ini, dari ini, dari ini. Berapa misalnya 12 ipong, ke-12-nya tuh tahu sidin manakibnya, tanggal lahirnya, wafatnya, akhlaknya, kelakuannya, sampai sidin meyakini orang ini siqah dipercaya. Kita ahli hadis nah apa? Kada tahu manakib paloi ya tahu. Lalu akhirnya ada yang berani mengatakan hadis benar, ada mengatakan hadis palsu. Hadang dulu kita nih bungol baik menaguk nang sudah diulah orang. Hadis Muslim, hadis Bukhari dan lain-lain. Nah, ulama-ulama yang mengarang hadis menafsirkan hadis itu mereka dapat dari guru mereka. Oleh karena itu kesimpulannya, kebenaran itu jelas aja. Nang bujur itu jelas saja. Cuma kita nang bungol nih bebungulan. Mun balum baisi ilmu kadusa bapendar baik belajar ya dulu, cari pesantren atau majelis taklim. Nah, duduk kejendangarakan orang menerangkan wudhu, kitabnya ini, kitabnya lihati dulu kitabnya apa, kopeng hoka bobo kah? Kitabnya karena sanad itu penting, kitab itu penting.
Wah jaka tidak Bu, Imam Bukhari itu kada dikenal hadis beliau itu sahih karena beliau ngambilnya dari seseorang tadi ke seseorang tadi ke seseorang tadi ke seseorang hingga sampai kepada Rasulullah, dan mereka semua dikatakan siqah, orang yang dipercaya, kada merubah sebiji huruf pun hadis. Kenapa jadi wani madakan siqah? Karena beliau tahu riwayat hidupnya. Allah, di mana lahir, akhlaknya kayak apa, sampai memutuskan orang ini bisa dipercaya. Jaka bahasa Banjar tuh ada sidin hendak mengambil hadis dah, padahal ulama orangnya diisi ilmu, tapi mah mengukur ayam, datang ayam, kacaknya oleh sidin tadi, barasnya dada. Ujar sidin hendak ada mengambil hadis dari sini, saking apiknya mengambil hadis, karena indah hadis itu salah jadinya. Ayamnya bungulinya aja sidin, bukan sidin menghina ulama itu, enggak, saking menjaganya hadisnya Rasulullah, bukan menghina ulama, enggak, saking nih hadis bila beliau mengatakan sahih, dasar sahih. Nah jadi belajar di pesantren kah, di majelis taklim kah, maka Banjarmasin kita ulama-ulama coba buka majelis tuh kitab, nang membuka perukunan sampaikan, baca terangakan, kalau perlu praktek dan contoh-contohakan. Jadi masyarakat tahu ini nah kitabnya, ini pegangannya, dan kadusanya mbati urang nang ada nini aja tarangakan, nini aja nang ditarangakan kai beranai. Nah mengaji pulang tauhid ada kitabnya, mengaji tasawuf ada kitabnya, terangakan, jelasakan, kalau perlu praktekkan. Mudahan. Dan ulama-ulama di Banjar ini jangan bahasa sambatan pepadaan ulama, karena dimasuki orang ketiga tuh apa jar hadis, bila orang tuh pacaran berdua sekongnya siapa, nah usia mintuha. Kebenaran itu ada aja. Kitab Sabilal Muhtadin buka, nyata bujurnya. Perukunan buka, nyata bujurnya. Lalu ada orang bapak tua, misalnya orang bahari itu, bapak tua ini ya, di mana bulihi kitabnya pian. Mun kadada kada biasa orang, ayo, saking hukum tu kada kawan dimain-mainakan. Unda memaham hadis ini, nah jadi pahaman Unda menyatakan bahwa hukumnya begini, itu pahaman nyawa tentang hadis. Nyawa isi ilmu hadis sampai di mana, seberapa dalamnya nyawa ilmu hadis sampai nyawa kau memaham hadis, mahapal benar aja betul mah arti betul memaham serlanan mun neng itu aja kada pasti bujur, baik dan jago-jago memaham hadis nih, baik 4 pendapat neng itu sampai bergelar muhadditsin, sampai bergelar mufassirin di akhir zaman. Mudah-mudahan kita pegang kebenaran. Amin, amin, amin. Sian anak cucu buyut bingungnya memilih nang bujur. Tauhid misalnya kada berkitab, fikih kada berkitab, tasawuf kada berkitab, sekolah aja berbuku. Ini apalagi agama ini mahal. Kada kawa kita langsung percaya, mun kada dulu periksa.
Dari mana bujurkah? Bah mobil nang kada bersurat gentang ke polisi, pasti ada suratnya. Nah sanatnya nih, nah nyawa bu guru kemana? Kesini. Oh berarti guru nyawa itu. Guru nyawa itu di mana? Bu guru ke sana. Guru nyawa itu bang di mana lagi bu guru? Itu sanat. Nyawa bu guru lawan siapa? Lawan Kiai Google. Jadi jaga akan anak cucu, buyut dan keturunan dari jauh dari kebenaran. Sujud terakhir ihdinas shiratal mustaqim 7 kali. Berharap kita berpegang dengan kebenaran. Amin, amin ya rabbal alamin. Summa innaha bitafsil ba'idatul atraf. Nah jadi kitab-kitabnya di pesantren itu jelas saja, kayak Bajuri, Ana dan lain-lain. Itu pangda Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin. Itu pangda akhlak. Kadada seluas dan selebar sejelas Ihya Ulumuddin menjelaskan tentang tasawuf. Kadada sedetail, sejelas. Nah datang fitnah karangan Imam Ghazali itu hadisnya banyak dhaif. Hadisnya nang dibahas. Kalau nyasidin langsung pang ambil lawan Rasulullah ya kabar. Ilmu di dalam ihya itu kada tenang menyalahnya. Hadis nang doib, seandainya doib ada sahihnya. Coba aja periksakan nang membaca kitab ihya nih. Misalnya bab sobar, Qurannya seini di Anwakan Siden. Karena hadis sahihnya ada pang hadis nang pina doib, tapi cocok aja lawan nang sahih. Apa artinya tak? Coba belajar dulu ilmu hadis. Mudahan habisnya. Nah jadi bang bagus alim pada bungol mujuran nanti kan, apalagi bebungolan. Karena mun bungol karena dibungoli orang. Bagus belajar, bagus menuntut. Biar aja aku nah bersuarana macam-macam dosa, macam-macam maksiat digawi, asal duduk di bujur. Ini sudah dosa maksiat, duduknya diluput, etikatnya kah luput. Jabariyah, Mu'tazilah, saraba Tuhan, nama duduk Tuhan, nama diri Tuhan. Mbah nyawa bang, dan ini terserah Tuhan. Nang kaya bulu ayam ditiup angin, kamana angin meniup ke kanan, ke kiri, terserah Tuhan dari bang. Nah, biar ahli ibadat mengetikat Mu'tazilah, Jabariyah luput, duduk di bujur dulu. Bukan aku menyuruh atau mendukung orang berbuat dosa. Kada. Sampai Imam Junaid, Imam tasawuf berkata, orang yang etikatnya salah, duduknya diluput, lebih baik pelacur, penjinah, pencuri dan pembunuh daripada orang itu. Imam Junaid yang berkata, kada mendukung Bang Sidin lawan perjinahan, kada mendukung Bang Sidin lawan perampokan, kada mendukung Bang Sidin lawan pencurian, kada. Cuma nang mencuri ini itikatnya bujur, nitu luput. Bagus mana? Bagus maling. Iyalah guru. Ya nang bulik becucuntan. Kan sampai kayak itu Imam Junaid berkata, etikat sudah luput, salah.
Coba ada di akhir zaman karena misalnya orang mengaku jadi rasul, kan camuh lah. Rupanya mah itik nih kada tapi berhasil mau Allah berpikir cucubaannya mengaku jadi rasul nang aneh tuh ada nang membujurakan itu nang kodak habis pikir kan. Kalau orang mengaku jadi rasul ya sudahlah urusan inya. Ini ada nang mau umpati ini nah aku bingung aku kada habis pikir. Maka jar kabar nang mau umpati ini orang pintar-pintar arayan tukang beca itu bujur Jepang nih tukang beca dahanu sembahyang dahanu kada sembahyang kesian juhur lawan asar apa guring di beca tapinya itikatnya kada mau nyinya membenarkan nabi nenek nyinya lain nabi. Kenapa Nabi Muhammad sudah penutup segala nabi? Etikatnya nih bujur Jepang ada sembahyang kesian nang aneh tuh orang pintar. Zaman siapa bahari Musaddiq kan hampir kalau sudah inilah hampir ini kisahnya aja lagi nih nang lucu tuh nang mau umpati itu bubuhan pintar kada bubuhan tukang beca ada jangannya tukang beca kan dah perlu duit julungi duit lalu percaya kurang labeh ini orang pintar kan bingung juga kok pintar tapi bungol tapi pintar bingung juga bang di manakah duduknya tuh ada mengerti juga kok. Iya maka zaman itu bahari aku ingat banyak nama aku nabi. Iya musimnya itu musimnya bahari itu misalnya sikong aku jadi nabi, sikong aku jadi Jibril. Kamu untung ada dan mengaku jadi malakal maut. Cabutinya kan meroh sealaman. Itu zaman itu rasanya ingat benar tuh. Nang ku bingung nih ada nang umpati, ini nang kita khawatir tak umpati nang luput. Adalah nabi sesudah Nabi Muhammad dada. Nyada pun Nabi sesudah Nabi Muhammad itu sudah penutup iyalah kena para kiamat turun Nabi Isa mintullah ya kan datang Nabi Isa menyampaikan akan syariatnya Nabi Muhammad kada belalain apa yang telah disampaikan Nabi Muhammad sidin sampaikan, sidin kada membawa gaya lain. Apa yang sudah disampaikan Nabi Muhammad sidin sampaikan. Nang maasi lawan sidin selamat, aku ni nabi ya sidin, aku ni rasul, aku ni diutus Tuhan. Karena mbah meninggal sidin dipatak di higa makomnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin hidup lagi Nabi Isa. Bujuran. Makan apa sidin jannah? Tapi pintar juga. Pikirkan. Sidin hidup. Nabi Khidir masih hidup. Malakal maut masih hidup. Bujuran pandudinya mati malakal maut. Ajrail itu pandudinya mati. Pahabisannya membelok iblis. Bahagaan sama tia super. Iblis buncak terbang jaganya sama mangga. Nangaran ajal sudah datang dapatnya oleh malakal maut habis kah sudah ya Tuhan nggih ya Israel habis nyawai pulang jadi Israel kepekesah nyawa kan mencabut nyawa itu gawian nyawa sekarang cabut nyawanya nyawa baucap
malak kayak apa Jerael nih engkai nikah mati sakitnya Jakarta Honda begamat mencabut tapi badudi panjang lebarnya sangat luas tepiannya wasi'atul aknab luas lebarnya wabil isyarah ila unmuzajin minha 'ala al-ijmal kesimpulannya ilmu-ilmu orang bahari itu satu annaha ulumun mereka itu mencari ilmu dari guru ke guru karena ini benda berharga berlian aja harus asli kadanya di anu dulu diperiksa diteropong tuh ada jerawatnya berlian itu teh lalat lah ya kalau diperiksa dulu ada kegampangan apalagi ilmu di atas berlian periksa dulu di ilmu ini dari seseorang ini di mananya boleh pahaman ini di mana memaham soronganan hadang dulu maka banyak pilihnya memaham soronganan ini aku bingung juga Allahu Akbar ya takbirnya ada nanti sini kurang sebaharian sudah takbir tuh di atas takbir tuh di atas apa pusat di bawah Allahu Akbar ada apalagi sampai Allahu Akbar gennya luput lalu tapi jaka ada tuh kayak itu kadusah dimasalahkan karena maandak tangan nih kada apa-apa ada apa di sini kah di sini kah di sini kah kayak itu hanya takbir ada apa Bang cuma ada satu pelajaran yang harus kita cari nang bujurnya tuh nang abdol nang gonol pahala tuh kayak apa gerang pasti betakun lawan guru-guru pian pahabat didapat di mana aku jisidin dalam mimpi dia kata kawah atau di sini aku dapat hadis jadi hadisnya aku paham ada kawah memaham soronganan maka kita bungol memaham soronganan lah bungol tambah tambuk betakun lawan guru kada kawah ilmu tuh kada kawah tak percayai langsung hadang dulu ini benda berharga nang kada kawah diihakan kecuali berdasarkan bukti ada data-data nang lengkap kayak orang wahini juga nikah KTP-nya jujur kartu keluarganya sampai wahini pulang perawannya tes ke dokter dulu bujur-bujur bujang gak kan kalau unda bujangnya mana unda bujang periksa mana kalau bujur prosedur dites diperiksa bujur selaput darahnya kada rabit ditandatangani oleh yang memeriksa kan ya Allah mbak ditandatangani nyar dijulung sebagai bukti bahwa orang ini benar perawan kada mudah unda perawannya mana mengaku lihatin ampun lihatin ada mau kayak itu kan harus ada prosedurnya iyalah itu misal aja itu baru status diri perawan apalagi ini ilmu nih bujur jar apa kesahnya jadi bujur
harus ada prosedur, ya sanad, ya ijazah, data jelas-jelas, kada sembarangan. Ulumun, ilmu. Maka siapa nama larang berguru lawan orang, tapi mun gurunya bahapal berpikir dulu. Guru kuntau jadi guru. Jadi masjid lalu takbir. Orang ada nang kainnya, biar ada nang kainnya, biar ini kada nang bobuhan bujur ini menyambat luput pungolan biar panginnya Allahu Akbar biar nya kada wajib juga kayak ini. Nang wajib tuh berdiri betul berdiri, jangan minta sembahyang tuh ngarannya kamuka atau kayang ke belakang itu. Jangan berdiri betul berdiri. Amun bungkuk pengguru sudah jangan diubah-ubah, itu asli loh. Amun bungkuk maka itu sih jadi sembahyang jangan dikarasin itu. Dibujurakan ada seadanya dasar bongkok kalau kayak ada sembahyang apa bungkok sembahyang nenek orang sembahyang tuh bujur berdiri jangan bongkok bungolnya jeneng kayak nyawa mun Tuhan merasa kena bungolai bongkok pada unda iya Allah hukumnya nih membaca Fatihah ulang. Nang penting talinga mendengar lawan wujur saja. Bacaannya bertajwid lawan talinga mendengar. Jadi mun kada sah Fatihahnya. Kada ada di Quran kok. Kada ada. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ain dibaca ain, alif dibaca alif, shad dibaca shad. Belajar dulu tajwid. Nah, belajar tajwid kawal nukar buku di pasar nih. Nukarai belajar ikhfa. Kenapa hendak belajar ikhfa? Nun ketemu fa, maka bunyikan nun dan bunyikan fa. Kayak itu aja. Udah coba panglajar. Misalnya lalu rasa bujur gurunya kan ada. Ini rasa bujur seorang guru kan ada, lalu luput. Wajah qayyima liundira nih. Si surah Kahfi ada tulisan saktah. Nah ini saktah ngarannya. Saktah jadi kayak peguru jar arti saktah tuh beranai setumat kada behina. Oh beranai setumat. Inya kata berguru aywajang koi ikhfa bang mengaji ikhfa tanwin bertemu qaf ikhfa lah aywajang qaima orang kata itu aywajang qaima dan seterusnya. Ada berguru Bismillahirrahmanirrahim berguru tekan kata berguru merengakan Bismillahirrahmanirrahim apalanya nang dimerengakannya kata berguru tajwid nukar buku di pasar memaham serangan bungol dapat di mana pahaman
la ta'maunna ala Yusuf. Mungkin ada guru ya Pak Ismam. Oh guru dulu guru jamu rokok nang bujurnya lintuhut dijapai afdol bapahala gono guru jar amun ibu batis pang dijapai boleh siapa yang melarang cuma nang gonol pahala lintuhut rokok amun ada lintuhutnya mengkutong di sini handi mapa ilmu nang bujur tuh dicari dari guru ke guru periksa bujur-bujur jangan sembarangan. Wih ini kadang-kadang Quran dipaham seronganan tafsir dibacakan amuna tafsir juga terjemah tafsir tuh pintarai lain terjemah tuh lain tafsir kayak apa guru jadi belajar untar paham guru jangan gak bisa ini apa lagi aku nih mau sangit kada banget aku nih lamunnya mati kena nyata kada behina apa lagi sudah satu kesimpulan yang mereka perjuangkan mati-matian siang dan malam ulumun. Dua, wa a'malun, wiritan-wiritan yang sampai dari guru ke guru ke guru. Ayo orang bahari itulah minta banyu jar sagan nang apa melahirkan jadi jar tukang tiup banyu nih Bismillahirrahmanirrahim sangkaling tampurung bulu-bulu jangan tahalang jangan tapaling 7 lurung nang banyak bulu berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah mananya ya kitabnya aku kada dapat kitabnya ini nah ada dapat sangkaling tampurung bulu-bulu jangan tahalang jangan tapaling 7 lurung nang dahulu. Maka dasar mandusur hendak tulak turun di muka lawang. Berdiri di muka lawang. Apa? Ada apa? Kenapa? Kada apa-apa. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah langsung balik turun di tangga. Kelajuan. Kurang bismillah amantu billah tawakkaltu Allah wala haula wala quwata illa billah bila hendak turun. Masuk jamban ada bacaannya, keluar jamban ada bacaannya, bila hendak masuk ada amalannya, bila sudah masuk janganlah pilih munnya keluar mentinggalkan amalan tapi tabehera amunnya bermasuk pacul selawar sawat behera pilih nang mana pacul selawar jangan astagfirullah mundur aja tak keluar itu bebulan maka diingat masuk jamban bismillah nih ada wiritan kalau masuk jamban a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Keluar jamban ada bacaannya, hendak makan ada amalannya, sudah makan ada amalannya, baulah anak ada amalannya, akan ada gampang. Lalu pulang imbah sembahyang ada wiritannya, ya Allah masing-masing. Tapi kadang-kadang lantaran jamaah nih
ada nang kada hafal banyaring imam sedikit supaya si makmum nih kawa mengingat-ingatakan dahno ya latifu ya kafifu ya latifu ya wafifu ya syafi camu. Amun ada imam nang penyaring kan ada nang digiring ya Allah kada bertamu la ilaha illallah ya latifu ya kafi ya syafi ya hafi ya latifu ya kafi ya syafi ya kambing ya gerobak. Nah, kada hafal lagi. Jadi mun ada nang memimpinakan kaitukah nah اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات. Ada nang memimpinakan kawa menggiring. Ini munnya masing-masing ilmu dadangaran lalu camuh sana salat tunjina biha تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها تبلغنا بها asal gayat. Tulisannya aqsal ghayat. Tuballighuna biha asal gayat wa tuballighuna biha asal gayat. Tersinggung tuan rumah bungol aja tuan rumah unda menyembelih ayam siang tadi bismillah bungol lain katanya nang asal gayat bang. Nah ilmu dadangaran jawaban la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Penyaringnya ada nang lain miringi kan nyaman. Ini ada jangan ya alam fana la hawa wala. Nah ada aja lagi nang luput kenapa kada nang memimpin akang. Ayo nak kita membaca Yasin misalnya lah masing-masing camoh. Namun ada nang mimpinakan kan Yasin bertahan wal Qur'anil Hakim memulai beimbai betuntong beimbai kan nyaman. Ya Allah amun turja'un sikong malakutukul ada nang sikong pelahnya setengah jalan kesian muhdarun mah tanginan sikong menyeneh parut sudah keroncongan muhdarun kada tetamu malakutukul. Mun ada nang mimpinakan jadi pang la ilaha illallah la syarika lahu mulku wa hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Nah biar begamat lagi imam makmum itu wiridnya Allahumma ajirni minan nar begamat lagi imam makmum ini. Nah astagfirullahaladzim masing-masing subhanallah ya imam banlas ini tukang bengkel banlas alhamdulillah imam alhamdulillah berarti nang dibaca nih alhamdulillah ini ada alhamdulillah Allahu akbar imam ya kata wirid asal tahu aja dibaca takbir bacaan ya Allah mitung ya Allah nah buhan diskotek pulang bar akhirnya camuh ya membaca doa pulang karena jadi ada sikung mimpin kalau bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah karena doa berjamaah itu kabul mun masing-masing maklumlah apa sikung berdoa ning ini hajat jar lain-lain imam bisa matur doa ya Allah kabulkan hajat bertahan nanya menlah nang datang nih hajatnya ada nak minta bayar hutang ada nah hendak anu bakawin ada nah hendak anu beranakan maulah imam jar membaca sebertaan doa itu gampang sini maturnya menulun matur gampang semenyaan doa pian nun kau membaca
gampang. Ya Allah ulun kabulakan hajat bertahan, kan selesai. Apa ngalihnya? Cuma barakat dan sikong berdoa sih, nang lain mah aminakan, jadikan amin ya bertahan. Berjamaah lain lawan seranganan. Sembahyang ke seronganan lawan berjamaah, tegunul berjamaah daripada seronganan. Nah, sembahyang seronganan pulang tak bagus daripada kada sembahyang lalu. Iyalah. Rabbana taqabbal minna, ujar doa rajin imam atau nang memimpin. Ya Allah, terimakan semenyaan ini, kabulkan seberatan hajat. Selesai. Ada hajat minta bayari hutang, nah mudahan kabul. Inya ada doa nang Rabbana atina fid dunya. Ya Allah, bari nang di dunia ini nang bagus-bagus saja. Inya minta sugih, jangan dibari Tuhan yang mencegar mudarat. Han imam harat lagi nih tah. Wani menangati Tuhan. Mbah ada nang minta sugih, nah ya Allah ulun minta sugih jadi ke imam Rabbana atina fid dunya hasanah, makanya itu mah amin akan juga amin. Maksud imam tuh kan ya Allah ini minta sugih tapi mencegar sombong, jangan. Yes ya Tuhan. Amun ninya minta sehat tapi cegar anu macam-macam dosa digawinya, jangan. Garing akan aja nyata berabah ditilam. Yes gitu. Ya Allah ulun minta ya Allah supaya gawian ulun lancar. Jadi jer ini munnya bagus, mun kada bagus jangan, karena lancar itu tedangsar. Nah, jadi bagus. Masing-masing aja berdoa aja karena hajat masing-masing. Sini mendoakannya bertahan. Pian bin kawan doakan jadi ulun berani. Ya ada nang loco lagi ya Allah, ulun berdoa seperti doa imam. Camoh lagi nih. Imam makam setengah jam sujud. Yang hajat adinya ada. Ya Allah ulun kada panjang doa imam doa ulun. Iya kan. Satu ilmu, dua amal. Jangan sembarangan mengamalkan sesuatu. Jangan puasa ada sing ampihan. Ada sing ampihan. Puasa tarus mati. Kita ada waktu maghrib berbuka, imsak besetop. Ada boleh puasa 24 jam. Ada boleh mati, ada boleh tadi Pak. Ada boleh tadi saya. Sembahyang tarus boleh lah. Datang di mana sembahyang tarus? Sembahyang itu bagaimana bintarai. Wa tathhirun lil bal, nang ketiga mereka membarasihi hati mereka. Insyaallah Jumat akan datang disambung lagi. Ini ada undangan haul aba guru ke sekumpul ke-12 tempat Masjid Ar-Raubah, alamat komplek Andai Jaya Persada Sungai Andai Banjarmasin. Waktu malam Ahad sesudah Isya 15 April 19 Rajab. Pembaca manakib Guru Kiai Haji Komaruddin. Maulid dan nasyid rombongan Bani Ismail, Banjar Indah kilometer 5 Banjarmasin. Malam Ahad di Sungai Andai Banjarmasin 15 April 19 Rajab. Kiai Haji